Alhamdulillahi rabbil alamina. Temu sikkandi ɲa ho ga wutu, a do temu lagare. Ken ga ni xo mi sasa sumpu. An ga na mugu sumpu ke bugu ke yaxu wa di. O ɲa me da ŋa ni sumpa lemmoyi. O ɲa me da xati lemmoyi. Soro benu ga saxe habe sumpu ɲaana xa yi. Soro benu ga xabila bane sumpu ɲaana xa yi. Soro benu ga dambi bane sumpu ɲaana xa yi. Soro benu ga jaman bane sumpu ɲaana xa yi. Soro benu ga xan bane a xa su ni sumpu ɲa yi. Ho benu ga ke dina bane a xa su ni sumpu ɲa yi. Manda ke sumpu bonondi lenki. Mani hom bonen do kita. Lenki ke sumpu ga bono maxa. Ke sumpu bonora ni maniya. Ke sumpu bonora o ra watini. O ga kololo su noxondi lenki duna di. Kuma sibo buru benu go kita. Ke sumpu ranbura xuwani. Manni sumpu yi. Sumpu xa ni maniya. Sumpu na ko do ko naxa. Ko do ko ni sumpu yi duna di. Sere do sere be ga ni sumpa lemmo ŋa konu ni. Sumpun xa sigiran ni maniya, o rolu ke noxondi, on xaba mani dabari ni sumpu lemmaxundi. Sumpun noxondi, on xaba na mani dabari. Sumpu, on xaba na mani dabari. Alla ga da duna hoho taga, a da taga hillo, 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 hillo ayi. A da kammu do ŋuɲe, ho xulle do ho ŋari ɲaŋe, tuwaxu do tuwanbalaxu. Saha do watte, kalle do bire. Xa da sumpu saga na bane soxondi. Sumpu toxo saxa. Sumpu talla da ŋa tanda hoho ɲa hillo, i ke xa hillandin ne maniya. A ma sehe sumpu da. Sumpu xusow. A ti kuru, a tan pillandin ni ke me. I da ɲi tuti 70000 kacciya nan coxondi lare sikama. Sere be nda hunci bane kusiya musun jahannaba yi. Ha, o ku da sumpu kutte ɲa ŋari lenki. Modunŋa. Hinu sikkiya di lenki. An ta garna, an ta jeni, na an ta sumpu kutti. An ma wulli. An ke ta hutu. An ke laxen ta hiddiga liŋedi. An ke nta xanonu hatana bakami. An ke nta debun karna. An ke ma wulli. Kuwa toxondi tu sumpu kutano. Ganni sumpun ni maniya. Kan ga na ɲa i ku 12 yi. A xa su marine cere bane. Ken ni xirse ɲa. An ga na tere, an ga daga Sénégal, an ga na kubenu kita an gari, an ni soxondi xirse ɲa wure. N daga Alla dinke warjaxe ɲa kiyayi. An xa ga da ɲaxe ke da lemmen be toxono. A do yaxu kudu lemmu kubenu ga kake di. I su ni marandi moxo bane kiyayi. I nta duranpo ɲaana lemme ke da, nan ta hawa teranga. I nta hukumana nanti haben ta maxa yere. A su ni bane kiyayi. I ga kutuku katta moxo be na katta kundu ɲa. I ga sirono kutuku da moxo be sironi da kundu ɲa. A do yaxe ke an ti différence tunu. Sere ga nta da wuya ke ne gaye. A kota ŋa yigo ke ga na ra do kibe nda ra di tenŋono xirse ke. A na digi su soxonda wure ku su na ɲa xalle. A ga ga da kebe ɲi kake di. A su na xalle. A ga daga, a ga yaxini ya ba, a do naburu kube gari ganta ba kaba, i ga huwa gaga na kandi war na tara, war tinta di ho honta da ŋa na ku yalla kembo xono. A kota ŋa an ta sikki, an dan xoxone nga ɲaxe maxa cene. Man dan an xoxone, an ɲaxe nga an xoxone maxa cene. An dan xoxone nga na, an ɲaxe nga na an xoxone maxa ce, ke yaxaren taxa kawane. An dan lemme nga na an xoxone maxa ce, ke lemmen taxa kawane. A kota ŋa o ga kebe konno hallo na konno me a danŋa. Hinu gono an do la sama sasa. An ga na taxa an na xo semgu lenki sumpu. An ke sumpun ken ti munda de. Est-ce que an ke ɲimme ga an cumpu ke munda? Kon ciro soron dangani soron xa ga dan xoni. Nke yimme na ke ɲa konno, woyi nke gidanti munda. Est-ce que nke yimme gida munda? Nka ɲi gida munda, nka sirona da, nka sirona da. Sere ɲagani, hadamaren me ɲagani. Wallahi, a xa na, a na tunanda, a na sigira ɲa tunanda. Xa be su lenki me njanŋe ɲana maxa debe nda an daga hira kutini. An noxunte ɲana ngiday. Me njanŋe ɲana maxa debe nda an daga hira kutini, an ɲaxi, an noxunte nga xoxone ke. Et puis, Soninkara problème ni maniya. An na butu sere ŋure, a na ɲa an ta a tirindini kebe ga nda naxa. An ta tirindi. Manno problème ŋa lenki dialogue ntano, masala ntano. An ga na bugu debe nda ŋa soyina, an ga na ri kanda ŋa xoy, i ga da an makari. An ga na bugu debe nda an do soro ŋa waxa waxa, an ga na ra an kande, an ŋa xo jarinta xaraxante. An dan xoxonen na butu me, butu me na ke me nta tuyini, wo be ga daga bara me an ta tunu. Axira an na tirindi. Ngida, nda mani ɲaŋa an xoxone, mani. Explication to maxa, communication to naxa. An ti munda, an ti ɲaxe munda, an ti lemme ɲa munda, an ti ɲimme munda, a ga da seru soxoni ken nin kiyai, a ga problème su di n ke problème ɲani, xa nda ɲa da hobe ma ga da wari. Wagi jangana sehe, o nda bugu misiden do na te arna konno ɲagundi, an da ngida butumi, n ta mpaga dan dulanga. Ke ya problème no kamma Soninkara lenki. An do wande nu ɲaana haju ŋa. An ɲimme yaxi do ke. An ŋa kanna ke. An do wande nu ɲaana haju ŋa. An ɲimme xoxone ke. An ŋa kanna ke ŋa. An do wandire mu ɲaana haju ŋa. An ɲimme sumpu ke. Hun hon tando ke na. An xeeri, an da xa na wandinu kuwa da dina ɲimme sumpu ŋa. Mani sumpuran bura xoni ke. An ga na taxu lenki, ke so ŋari na ŋa Makka, mani me peso, n cumpu ke an ti munda de, n ke sumpu mbari ŋa de, sere na ɲaana kammu xa an da n cumpu ŋa gemme. Ken xote hewu. I kun na mbara ŋa, an ke nan daga diya. Soninkara o duwa me, o da me langa ti kan digame, Soninke nda du langa na ti kan digame. Ar ni ɲa sumpu lembure. Kan ni coro ɲi kiya kona. Ar ni ke ɲa lembure sumpu nda su ga ɲaani ŋa. An ga na ɲa sumpu ŋa mbay me ŋa, an ga sumpu ŋoto. An palle nta sirono, an kite nta sirono, barke nta ro na pinundi. Ken na xure ɲe koy. Modi nunda ko, i di tuwaxun xenpen ko. Tuwanu ndi tuwanun xenpen ko. Gannin ko di soron xenpen ko. Hawo habanda kalla lagara ni wonda dangana wa ko ni be nda ke ka kara ar nan kara. I be ga na ke ka kutu ar nan kutu. I be ga ma ke ka raga Alla nta barke randi. Habo ɲa kono. Kisimo ɲi wasunu tay. Debugumu ɲi wasunu tay. I be ndo dan ke debidinŋe kara Alla nta barke randi. Lenki ke ɲa ɲo maxa modunŋa. An taxunuwa, ke be ga n xawa, ke be ga n ta xawa. Fo kan ke xa na parti ya kita debe ndi debe kereya. Fo kan ke na debe ke bonondi da here wa kita an xa do soron kawu kendi. E bisimillahi. An ga na sehe kane ke sumpuwani. An ga na sehe halle ke sumpuwani. Manda wo ɲa sumpuran buru ŋa lenki. Ganni cere ɲi gilli ku jarintankanu di, i ɲi gilli tanga daku ŋa i gonu karni nanti n daga bagin cumpu ŋa 50 kilomètres à pied. Ho honti mendi mudu bane hutu kante gaye. I nda ri na yanqa, i na koye ɲa, i nda giri gana ke mude me huto la maxa, an da n daga. Barke ɲi ku soro di. I karaye ma yagu. Miliyari mpo jibandi kota sanga yagunu. Yaxaru naxati ya maxa kota si Alla ga na yaxarun kutte ŋa. Kame doroke ya maxa heto ŋa ŋa. Xasi ŋa jibandi kori ŋa ŋa. Malilli tikke ŋa ke sumpuran bura xo ay. Ku mirakilunu benu ga ɲaana, ku asidanburu, ku jinkontonu, ku hombonondinu, o a su giriranto. A su giri ke sumpuran bura xo ay. Sumpun taxa me munda lenki, xatin taxa me munda. O wa taxu noxon taxo kono. Hinjongunu ŋa ɲaana debundi. O wa taxu non taxo kono. On est coupable. On est coupable. Lenki sumpun ni hitana ay. Yaxidu. I nta gemme. Manga taxuna nga marondo ciye ɲigana bane nga nga tini woy ho anti maxa xada iga ho ano ku maxa. Kannin pora xundunge ke ɲi. Nkisima de ma konni ndangana tangana i lenki ta mudi bane ŋi lenki ta ganni nga ngana ro gollendi soronga tini ho maxa. An na ɲiciniya. Gide ɲa an taxa lemon na maxa mu. Nan taxa kuɲige. An ga na ken xayigande dabara, an na kutten taxandi, taxandi, taxandi do soro ɲa, kera ga n xada ke kita. Ken nan taxa lemo ɲa, lenkan lono kompe ɲa di na ɲigan xoxone lemuwa. Bisimillahi. Ho ga ɲele huwa kadun ko ŋa, huwa terano ŋa, huwa taxano ŋa. Ke sumpuran bura. An ga na giri Faransi, an na modoli nun xoba lemunda. An ga na ke Bamako saxa ke, an na bon kunna, an na daga xoba an na kiniya. An gidare munga, kun peti tarana lemu, an na kun kiniya. An ga na ke an da bara an na katu. Tindi lemme xey, a bara, a lemme he. An taxa lemma lemme ɲen. A lemme ga nangara kube xuba lemme nda na kuɲa hallane. A foti ŋa taxano ɲogono xay. I sorono katire meɲe, xoxone ŋa do honga. A ya xendo are menga undum barun taxuna halla na ɲana kake birandi. Soninkara xuruna tongun ko meda. O bire moxon peti tongu bire moxoy. An na ɲi xoxone ke wa kanda, an na buru ŋa no ŋa, hari ni soroga, i na ta i ntaru na xendi. A ga xa na xati ɲigana, nda kara ga wa cige ɲigana. O taxe liŋe he. O ga da nanti duna liŋo, gedun nan pogu, hanŋun nan pogu, jin na li moxondi. O na ke sumpuran bura wa mara, xore na tongon ko meda. O no ke tunkini me. Duna liŋo no sasa. Mando ɲa ku sumpuran buri. Mando ɲa duna bonondi dano ŋa, wa taxunu honta koni. Ho ga gido benu yi, I ga nta xoxono, n paxen kinni. Fijo Gambi, l'an 2023, o daga kuɲeti hoho toxonŋa di jamunŋa. O warini digame ŋari tere lenki. Gella lagana ɲa kotarin tondi, o ga haju ŋana, o gana tanki taxadi. O na re, o na honne masala dome, digamu ku gadi be toro, o ma wutu tay. Alhamdulillah, o suna do Soninkara sikindinde ɲa. Tikitingubo ŋa na, an da hogo na taxandi, o suna do kiyai. Xoron cage katti marandenŋa, o mare ɲaxaru, surtout o digan xannen na katta xayi. Xana xa du doxoto, duna xotoyen na horo yaxaru ɲa kamma. O nda kahina lemmen cara, an da bono, an na xosa babanu ko moxo ti yaxarin bori lemme ɲani. I ku buri lemme ɲimme xa wadi mene. Yo xa gollen xotoyen na sara yaxaru ɲa kamma, o na duwa xa da, ar na xa ɲa muɲinto do sabarintoyi. O no o jatiginu kuɲi, jatiginu ku benu ga nta tampini wurondo kiyendi, o kuɲindenŋa kattiya, Hamidu, o dan kuɲi, Hamidu Fofana, o dan kuɲi. O do jatiginu kuɲi, Jojo Fenda Tanguja, o dan kuɲi. Abdurahmani Saxone, o kuɲindenŋa kattanŋa. Alhamdulillahi, Demba Ganda, o dan kuɲi. Yaxambane ke be ga nta tampini, Maro si o kuɲindenŋa kattanŋa. Bakari Yatera, o da kuɲi. No xirisi xoron cu kuɲi da batte Aluseni Sisaxo, o kuɲindenŋa kattaxay. O da tunka lemmun kuɲi na ɲaxamalanun kuɲi. Uye Sisoxo, o dan kuɲi tandu doxotenŋa. O dan kuɲi tanɲimme tuyenŋa. O dan kuɲi daru, nan kuɲi lenki, nan kuɲi xumbane. O da tando doxote, ando doxote a ɲimme dangani. Alhamdulillahi, o ma mungo ho yaxarunŋa. An ga na mugu nanti du doxote su ga Soninkara ku yaxaru wa ni. O ma no, o ma munga ga do gida ɲaxaru. O da xa kuɲi, o na taxa dangani albarka abada. Albarka abada. Albarka abada. A ga do garanke ɲaɲi do me Alhadi Hamedi Silla, i ga tini Kandeba Silla. Soninkara garanke ɲani, o kuɲindenŋa kattaxa.